do nogi. Jak gdzieś wyjadę. Bien.
Sandon też nie pomogło. Dobra, musimy się gdzie indziej złapać. O, przy okazji sobie poprawimy linę na wyciągającą. O właśnie. Co tu zrobić, żeby... Pierwszy raz tak robimy. Ale linę jednak było warto wozić ze sobą. No właśnie. A, zawsze tu parę metrów więcej. Ok, let's go. Ale musi pójść. Zapinane wszystko, zapinane. Wyjebiemy się. Klub. Dobra, to jeszcze jeden przelot, pewnie tam gdzieś wsiądziemy. Zobaczymy.